Lagyu ning Ibpa, king Anak, king Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong bugtung Anak ning Dios a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam na upaya nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mekutkut. Tinipa ya king mete, inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum kareng mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ning santos, king pangapatawad da reng kasalanan, king pangasubli nang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebieng Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan nang Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryus ning ligaya, ing pamaitas nang banuang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, Yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan nang Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa nang Espiritu Santo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan nang Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamaitas nang banuang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan nang Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona nang Birhen Maria, antimong Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan nang Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Bapung Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangga panaligan mi. Bapung Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuang anak nang Eva. Ikeng pengisawanan ming malalam, daralung keng makatatangis ngeni king karinan ning lua. Nga manawari, patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuli rang nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. O Dios a malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubli nang mebie, pekibatan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bieng alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario nang Birhen Maria, at rugdan ming kamtan da la yung akamtan ing pangaku ra, king uli mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, king Anak, ampon king Banal Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata, para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misubling kagutgutan king pisasabian politika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, Ibat king makatakut a dalumdum ning gera, pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralum kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, anguan mu kami ibat karing puersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan. At ding talapanibala na ning karalumduman a maghari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, la ing manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalam pu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu, nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud, nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad, nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan, nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan, nung nukarin ing karalumduman, ing sala, nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan da ri Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Eli and Lady Carlos, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Gloria Matic, Noel and Fatima Colina, Jing Maun, Mamerto and Sinia Dizon, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel. Antimurin ing kapasalamatan da ring Catholic Women's League, Tita Celis, Erwin Dizon, Nelson Drugstore, Harry Escoto, Mr. and Mrs. Fidel Gosum, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Anito Atienza, para king special intention nang Encarnacion Bernardo and Mr. and Mrs. Jesse Salak, Mountain Top Coffee Beans and Kape, Nancy Navarro, Julius Navarro, Romel Flores, Mark Anthony Medina, para king special intention nang Gentro Mechanics RS Construction, Mayor Diman and Jude Edward Datu. Para king birthday nang Mark Kenneth Benedicto, Maria Malig, king keyang 84th day birthday, Pauline Franco. Para king quick recovery nang Andres Yumang. At para king kaladua da ri Senen and Dalisay, antimurin di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josie, Antonio, Florentino, Remedios, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a balayan ning mayap a pastul, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, isundu taya ing kekatang debosyun kaniting kapat tamung pamagsimbang bengi at pagaralan tamu king sana mayagyag tamu kang Zacarias at kang Elizabeth, king lulut tamu king kasalpantayanan, kabanalan, at kapanayan. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa. Tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepakit mu king yatu ing linang ning kekang ligaya king panyatang nang Kristo a mibait king Birhen Maria. Pagkaluban mu ke sanang tune kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ya ing misteryu ning Dios a mikatawan tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Sora, ating metung a taung milagyan Manoa. Miyembru ne ning tribu nang Dan. E ya bitasang mikaanak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu. Ngana keya, "E ka pa bitasang mikaanak, dapot ngeni kumagli ka at manganak metung a lalaki. Inya manibat ngeni, e ka miminum alak o serbesa, o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na, makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Iya ing magumpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat da ring Filisteo." Pintala ne kanita ning babai ing asawa na at ngana keya, "Detangan na ku ning metung a talasuyu ning Dios. Makapagmulala ya, lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e ne ne man sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot sinabi na kanaku ing kumagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal, uling ing anak a ibait ku, makatagulaling ne bilang Nazareo manibat king kabait na anggana king mate ya." Kaybat na nita, beit ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki, at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak, at pepanuanan ne ning Ginu, at migmula na ne pepasikan ing upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Patitingapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Pati ting hapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku, metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan at talapagluwalu. O Dios ko, ligtas mu ku karing mangarawak a tau. Pati ting hapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan. Manibat pa kanitang anak ku, king mabilig kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Pati ting hapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Purian ku, O Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan. Kakung ibulalag ing keka bukud mung kayapan. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku, at aku naman, ala kung tuknang mipapasyag karing makapagmulala mung dapat. Pati ting hapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias, miyembru ya king grupu ring saserdote nang Abias, ing lagyu ning asawa na Elizabeth. At iti, ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibie-bie la reting miasawa king mitmung kayapan king arapan ning Dios. Mapamintu lang lubus karing kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Dapot, e la mikayanak. Uling i Elizabeth, baug ya, at matua na lang parehu. Misan a aldo, ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templo. Agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote ya ing miyatasan a mepiling duluk king insensu king altar. Inyang linub ya king templo ning Ginu kabang ding dakal a taung atyu king lual manalangin la king oras ning pamanduluk, kabud-abud, pepakit ya keya ing anghel ning Ginu. Makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lual a nung nu ra durulukan ing insensu. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya at mitakutan. Dapot ngana keya ning anghel, Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin, inya ing asawa mung i Elisabet, manganak yang metung a lalaki. Pamalagyuan meng Juan. Tumula ka't magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman a makalasing, at mikatmuan ya king Banal a Espiritu. Manibat king mismung pangabait na, dakal la karing anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios. Datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya antimo ing propeta Elias. Ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak. Ban ding makasalanan tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na. Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku, at antimu rin ing asawa ku." "Aku i Gabriel," nganang mekibat ning anghel, "makatalakad ku arapan ning Dios a mitubud kanaku, ban sabian ku at ipababut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala paniwalan ing balita ku, a tutu namang mapalyari potang miras na ing mituldung panaun. Uling e ka meniwala, mapipi ka. Manatili kang e makapagsalita anggang e matupad ing pangaku ku keka." Panenayan deng lumual ding tau i Zacarias, pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu kilub na ning templo. Inyang linual ya, e ya makapagsalita karela. Inya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templo. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya bale na i Zacarias. Kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elisabet a asawa na, at migdatun ya king bale kilub ding limang bulan. "Sinaupan na ku mu rin ning Ginu king kapamilatan niting mepalyari," nganang sinabing Elisabet. "Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ring tau." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Menikal ko yata. Deng kayang kandila tamu, Diyos ko. Kalagad da namu yan, menikal la pa. Kaluguran kung kapatad, atsu tana pu king kapat nang bengi ning pamagsimbang bengi. Anya pin pu ngeni, atin pung metung a kasebian king amanung English, ne pu. Dimdam yu ne ini. Tabalu nung kasebian ya pin ini. If it's too good to be true, most likely it is not true. Ulitan ke pu. If it's too good to be true, ngana, most likely it is not true. So, masyadu yang masanting a masanting ing balita, pota e man tutu yan. Limbawa, ini usung-usu ya pu ini keng social media, ne pu. Sabian da keka, "Mamie kang libu," ngana. Kaybat ning pabulan, dobli ye yan, 2,000. Kaybat ning pabulan, dumobli ne naman, 4,000. Kaybat ning pabulan, dumobli ne naman, 8,000. O neng ikang matako kwalta. Sige nga, binye me ing libu mu. Kaybat meng binye ing libu, nang sabian mu, "Bye-bye, libu." Bakit? scam ya pala, ne pu. E pala tutu. It's so good to be true. Nya pin, mekad, e ya tutu. Ngeni, sinabi ra bukas Sabak, "Ay," ngara, "keta king gym, ating mamie ayuda, manunggal kaban a abias, at kaybat atin kang grocery worth 3,000, at ating makasobre, tsa 5,000," ngana. "Tutu? O ita, milai ka, likwan mu ing lulutu mu, mengaduluk-duluk ngan ing lulutu mu, karas mu karin, nang sabian da keka reng dasnan mu, 'Joke, joke, joke,' ngara keka." E man pala tutu. Kasi it's so good to be true. Ninung mamie makanyan karagul, ne pu. Makanyan mu naman pu, e wari neng kai kareng cellphone tamu. "Hoy, mepili ya ing number mu, ana. You just won a brand new car," ngana keka. "Please," ngana, "to claim, deposit this amount, ana, to bank," makanyan. O neng ika, buri me itang kotse. O ita, binye me. Bandang tauli, ala na, babay na. If it's too good to be true, then perhaps it's not true. Ini pu usung-usu ya naman ni. Trip to Boracay, trip to Siargao, two five ngana keka. All in ngana keka. Tang kai karas da karin, o karakal sisingil keka. O ing hotel ngara, o itang travel tax, o itang makanyan, ana, aus ta kareni, e wari hidden charges, ne pu. Neng kai, e ka kabud maniwala, kasi masyadu yang masanting a masanting ing balita. Pero ing buring sabian, ala nang masanting a masanting a balita? Atin. O ini pu keng ebanghelyu tamu, it's so good to be true. But it is really true, ne pu. Because it is God who gave it to them. Tutu yang tutu. Biru mu, katwaran na, baug ya pa ing babae, kaybat mikayanak la, ne pu. O ini, metung yang katutuan, at nya pin king kekatamu pung ebanghelyu dimdam tamu, e maibug makapanwala ing lalaki, i Zacarias, anya pin mepipi ya. Kaluguran kung kapatad, nganang Elizabeth, king katataulian, pekiramdaman na mu rin sinopan na ku ning Ginu kening maragul a kabarinayan king arapan da ring tau. Nung balikan taya pu ing karelang kuwentu, siguru malambat da neng anyawaran ining anak a ini. Pero king karelang pamanyawad, king karelang pamanalangin, king karelang pamagsilbi king Apung Ginu, e bitasang kinupas ita. E bitasang mewala, nga mu mu, "Lord, at katang amnesia e. Ot e mu na ke rugu atandanan, e mu na ke rugu belikdan." Pero ali, menatili la king karelang kasuyuan king Apung Ginu. Menatili lang matulid arapan ning Dios. Menatili ing kabanalan karela. Nya pin pu menenaya la, pero e la menenaya king ala. Ngana pin pu keng amanung English, "Waiting is not wasting." Ne pu, ulitan ke, "Waiting is not wasting." E ya balamu mawala mu ing sabla. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu ikit tamu, nung makananu dening aduang matua, mengari mu pu keng bungang tanaman, melulut la king pun king pamanenaya ra. Melulut ing karelang kasalpantayanan, ing kabanalan, ing katuliran, ing karelang kapanaligan king Dios. O yan pu ing daralan na kekatamu. Atin kang aduan, blessing ya yan. Mipagkalub ya ing anak karela. Pero migit king anak a mipagkalub karela, tinanggap lang grasya ibat king Dios. At nanu ita? Lakwas lang melulut king karelang bie kasalpantayanan. Mas lakwas dang akilala ing karelang kagiwan, ing karelang pamagsilbi at bilang talasuyu na ning Dios. O yan pu ing hamun mu naman kekatamu. Yes, we will receive even the too good to be true gifts only with God. Uli na ning Apung Ginu. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios. Nothing is impossible to God. Potang tinanggap ka mung karagul a kalam anti kanini, wa tutu manlati ka. Pero ita ing magdala keka para king kapakumbaban arapan na ning Dios. Makanini ya pu. Nyang December 9, anniversary na pu ning metung ming kaklase, Father Paul, mag-breakfast kami. Paningayan na pu ning metung ming kaklase, Father Steve, siguru pu kilala ne reng aliwa, "Mig-viral na ku na naman," ngana. "Bakit?" ngami kaya. Few months pu ago pu kanu, ating linapit kaya, "Among," ngana, "pa-bless ku pu, mag-board exam ku." Kaybat ngana sinabi nang Among Steve kanu, "Bless da ka, pero potang mipasar ka," ngana, "pa-burger ka," ngana. "Opu, opu," ngana naman kanu nine. E na kanu balu na ita pa mung oras a ita, vi-video da ne. Kaybat, after a few months, akalingwan na na, kaybat ning misa, ating lalapit kaya, magdala lang Jobelle, ne pu. Magdala yang Jollibee, the burger. Kaybat anyang kayakit na pa nga pung Steve, bigla na nang aganaka. "Mipasar ka," ngana. "Opu," ngana, "oreni pu," ngana. Kaybat pepa-bless yang pasibayu. At mi-video da ne naman. Piyabe ro retang aduang video, yapin pu kanu ing mig-viral. Balu nung ikit yu ne, ikit yu ne. Ika ikit mu ne, matudtud no rin kasabi ku. Bisa nong muli. Kaluguran kung kapatad, neng kai aku man, atin kung karanasan anti yan. Ngeni pu, memaglual la yata reng mialiwang board exam results, ne pu. Ating sumabi keka, "Among, salamat pu ketang blessing, mipasar ku pu." Kaya neng kai lumapit ing pengari, "Among, ing anak, mipasar ya, dakal a, dakal a salamat, binless me." At the end of the day, when I pray, ngaku, "Aliwa man aku ita e," ngaku. "Meging dalan na ku mu ning Apung Ginu, pero potang miraras ku ketang puntung a ita, tutu pu manlati ku," ne pu. Manlati ku e uling lalatyan na ku ning Apung Ginu, ne. That's the time a magpakumbaba ka arapan na ning Dios. Ketang maragul a kalam tinggap mu. Makanini ing karanasan da ri Elizabeth, makanini ing karanasan da ri Zacarias. I Zacarias pin mepipi a parugu, menlati ya king keyang tinggap a kalam ibat king Dios. Pero, kabud makapagsalita ya i Zacarias, nanu ing mumuna nang diling sabian? "Juan," ngana. Ing buri nang sabian, ing Dios mayap ya, ing Dios maganaka ya. O ita ing minuna nang pepalwal king asbuk nang malambat, e mekapagsalita. Nya itamu pu, kabang pupupusan taya ining pamigunam tamu, balikan taya ing dalit a pakibat. Balu nung daramdaman da ku ke sumangit. Balikan taya ing dalit a pakibat, ne pu. Nanu ing dalit a pakibat? Nung e da ne pu abalik, sabian ku ne mu. Atatandanan ye pa? O ini pu, agnanagnan tamu. Patitingapun, pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong keyang Anak, ban maging metung kekatamu, at ban ibayu na katamu ngan king wangis na. Nga tangan pung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia, mitmung katapatan nang isundu ing inumpisan nang obrang Kristo, para king kakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing yatu, lubus neng tanggapan i Kristo, atakman na ing pakayap nang upaya ning keyang grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ding sablang pamilya, lubus dang akilala ing pangaitsu nang Kristo karing sarili rang pibale-bale, at pagkapilitan dang sumulung king katapatan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban itamu ngan, makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, kapamilatan ning pamagkapilit tamung maging tapat karing aldo-aldo tang obra at katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, birian mung ing Anak mu maging tau yang kalupa mi, ba keng makapakirake king keyang pangaDios. Saupan mu kaming makibat mitmung katapatan king aus mung isadya mi lang manusig ding makatau ming pusu king dibinu mung kaburian. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Anak mung mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu ning pakalulu, tanggapan mu sa reting ain a daralan mi king kekang altar, Mananu na sanang ing kekang upaya, ipawi na ing kainan mi at papagbanalan na ing daraun mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni, pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul la ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas mia ing amanu mu't kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka para king tinape ning bie. Ibuklat mu sana ring pusu mi, ba keng makapagsadya para king panyatang ning kekaming Talapagligtas. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu, paganaka mi na makabuklat ya pa murin pu ing opisina para keng Secret Santa. As of this afternoon, 82,000 plus la pu deng kekatamu. Reng pu sinaup na, dakal pung dakal a dakal a salamat at kekayu pung bisa pa sumaup. Yan, palakpakan tala pu. Eta pung bisa pa sumaup, makabuklat ya pa murin pu ing kekatamung opisina para karetang kekayung donasyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, bukas ulit, mikit-ikit tamu.